Na lungdam uh hia? Lungdam hi manin na pangate themcik na lok kiaukiau dih vo. Amen. Na lungdam hia na kici dih vo. Amen. Lungdam lua hang e, Pasian in tuni kum bang a bei ding ziau mate. Kum bang bei ding ziau, November kha kal nihna Pasian in cidam kang musak hi manin Topa tungah lungdam ngiat ing. Amen. Amen. Tua ciang pawlpi mite zong cidam hang. Amen. Amen. Pasian hoih ngiat hi maw. Tua i lungdam kohna tawh kisai Lai Siangtho sinna nei ni in, tua pen Late 118 sung pan hi ding. Amen. Late 118 sung pan hi ding in, bang ciang pai ding hiam cih leh a neu 9na ciang. Hih Late 18 pen ka lung ngaingai ciang na thupi mahmah mawk hi e. Amen. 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 Tua ciang hih Late 18 sungah zong i zak ngei pawlkhat zong om ding. Gentehna bang za ngei ding hiam cih leh a neu 17, kei ka si kei ding a, ka hing ding hi. Topa sepnate ka gengen ding hi. Cih kammal khawng i zak ngei, i zak ngei khat ahi ve maw? Tua pen Late 118 sungah om. Tua tuni pen themcik a thuk zaw a study ding. Amen. Ka thunget bang hiam cih leh Pasian in no zong lawng ding, kei zong hong lawng ding. Amen. Amen. Hong lawng bek tham lo, Pasian in no zong thupha hong pia ding, kei zong thupha hong pia ding hi. Amen. Nong pai lam uh le na ciah lam uh kibang lo a, Pasian in thupha hong pia ngiat ding hi. Amen. Amen. Lungdam a ko zo lote zong lungdam ko thei ngiat ding hi. Amen. Amen. Tua pen ka thungetna hi ngiat hi. Tua na masa Lai Siangtho introduction ci ni ei, Late 118 ahi lo nih sim ni maw? Tua pen, okay. I sim khawm ngeingai dia, Korin masa a lian 3 le sung pai dingin ei kibuai ding ahi a leh. Paul in thei ahih ciangin a tawpna ka sansakna bang ciang, tu mahmah in zong nawi bek mah tulh ding a kisam lai na hi uh. Ahi hang ei siamsite nawi tulh ding kisam na lo. Amen. Amen. Tua na nihna sim lai ni ei. Johan masa kha 2:3, ka tate aw, Khazih hangin note mawhna hong kimaisak ahih manin lai a hong gelh ka hi hi. Pate aw, a kipat cil a kipanin na om lai a hong gelh ka hi hi. Tangvalte aw, dawimangpa zo khin na hih manun lai a hong gelh ka hi hi. Tate aw, sianthei taktak na hih manun lai a hong gelh ka hi hi. Pate aw, note tungah lai ka hong gelhna pen a kipat cil a kipanin a na om Pa na theihna hang uh ahi hi. Tangvalte aw, note tungah lai ka hong gelhna pen note na lungsim uh thahatin Pasian thu zui-in dawimangpa zo khin na hihna hang uh ahi hi. Tangvalte munah khangnote ci ni maw, tua pen kua a gen nopna ci, ei hong gen, eite kigen nopna hi. Ei level pen bang hiam cih leh khangnote aw cihna munah ei tung ta ve, a tawpna bang ci hiam cih leh note tungah lai ka hong gelhna pen note na lungsim uh thahatin bang ci a leh, simsuak ni ei, Pasian thu zui-in dawimangpa zo khin na hihna hang uh ahi hi. Amen. Ei takah tu kikute khangno vive ve, ei takah bel kamletna tangvalte aw ci mate. A khangnote cihna tua ahih manin na pangate na lok thiauthiau vo. A mitsi duaiduai khong om tuak pian tak ci. Khangnote aw na kici dih vo. Hih takah pen level thum na gen hi ei. Mate, level khatna bang a leh Pa tawh na pan, tua khit ciangin na ta tawh na pan ci ni maw, tua ciang pa tawh pan hi, a tawpna bang tawh na khum a le Johan in khangnote tawh na khum hi. Bang ci le galdona khawngah putekte kizang hia le, a lem mahmah lo ciang ci ni maw, kizang thei. Naupangte kizang thei hia le, kizang thei lo, khangnote zat kul e. Amen. Amen. Tuan HMC ei teng khangno vive hi hang. Galdo zo ngiat dekah dawimangpa zo khin na hih manun ci ngiat hi. Amen. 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 Tuan i level pen bang level a le, khangno level. Tua hih manin galdo theih, galdo theihna level ci ni maw. Galdo thei lian ding, tha hong kipia le kap thei lian ding. Ei bang kap thei peuhmah hang mate. Huih thau maw bang maw bel thei khangin maw. Kap thei bel nei ai ve. Ai ta kha thau, amen. Thau hong kipia le kap thei a zang thei lian ding. Ei le zong kikem thei ding. Do zong do thei ngiat level vive tu hi hang, amen. Hei giam guam pian hia. Khangno vive muanhuai vive tu hi hang. Tua hih manin khangnote galdo thei level a tungte i zak ding kilawm thu pakhat tuni kigen ding hi, amen. Telsiam ding Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciang Paul in Lai Siangtho a atna tampi sungah maw, ei pen galdo ding munah koih a ngat den ahi ve hia le. Jesu zong galhang Jesu ci a, galhang Jesu pupipa tu kiukheu mawk en mate. Jesu pen i galhang, Kawlpau a ci leng i bochohpi hi mawk ahi ve maw. Makaipi in ei a nuai a omte pen bang a le, galkap galdo thei level ahi ve. Amen. Khangno tangvalte aw na ci ngiat hi. Tua hin tuni i kikup ding pen na sia ding hi, amen. Amen. Tuan Late 118 a neu 1 en suk ni ei. Thawn au au kik pian ve mate mic. Kinai lua kia. Ok. I vekpi a i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Siaten zong pawlpi mite thang kipia mate, Topa hoihna gen un, Friday ni khawng hi zong kigen ziahziah ta. Tua pen level khat ahi ve maw. Ang level a sang pen i cih ciang kiphatsak keina cihna hi lo mate. Ang Pasian in pen Lai Siangtho sungah zong level na gen ahi ve. Naunawi dawn, khangno tua ciang pa level ci ni maw. Tua dan i gen mah bang i level zong i kah ding kisam hi kha sungah. Hih takah pen bang na ci hiam cihleh, Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih hi ci ni maw. Topa tungah lungdam i koih ding pen khat vei ciang en reason kingak e. A hang kingak, na ngak khau hia leh. A picing khangnote pen ngak kul lo hi e. Bang hang hiam cihleh Topa pen hoih ahih mana i koh ding kisam hi, amen. En khat vei ciang Topa tungah lungdam i koh ding pen a hang number khat bang a leh kizong, number nihna i muh ciang kigen pan. Tua level munah Pasian in hong deih lo a, a hang neih, na neih hang, na neih loh hang Pasian tungah lungdam na koh ding pen Pasian in deih ngiat hi. Amen. Hih Lai Siangtho Late 118 bang zahta thupi hiam cihleh Ezra sungah zong hih Solomon kumpipa i lam biakinnpi ci ziau ni maw, temple biakbuk pen nih veina a kilamna pen Ezra sungah kilam kik ahi ve maw. Tua cianga a foundation ci ni a bul teng a man cianga Topa tungah biakinn pen apkikna nei uh ahi ve. Apkikna nei in tua penah hih Lai Siangtho na sim mawk uh hi ei siampite in a lamdanna khat mate. Ok. En kik ni, Late 118 a neu 1, i vekpi a i simkhawm kik dia, i lungsim sungah lut ngiat nang. Khat, nih, thum. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Pasian itna pen nang citak maw, citak lo maw tungah kinga lo a, kip den hi mai hi. Amen. Tua ciang Topa hoihna pen nang Pasian hoihna na muh, na muh loh tawh kisai lo a, Pasian pen hoih den hi. Amen. Amen. Tua pen tuni thakin i phawk ding kisam hi. En Pasian hoihna pen a hang zong, a hang i muh cianga teci pangpan hi a leh. Ai hang hi takah Pasian itna zong maw, Pasian a hang nei vet lo a na tungah ama itna pen kipsak den hi. Amen. Amen. Thungen zote tungah kip den ding ci mawk leh ei teng i pha dia. Tamzaw kipha lo kha ding ahi ve maw, hi a leh khiukheu bek a. Ahi takah pen a hang om lo a ama itna kip ci mawk hi. Tua ahih manin Topa tungah bang ci a leh lungdam ko un ci mawk hi. Pasian ei hong itna pen maw reason kisam lo. I nu le pan bang ei hong it a leh, hello, Ta hih mana hong it e. I zi i pasal in bang hang hong it a leh, a zi a pasal na hih mana hong it e. Midang khat ci ni maw, tangval nungak dang khat, ahih kei leh zong nupi papi dang khat, i zi ahi lo, i pasal hi lo khat a hang hong pia it kei ding hi leng a buaihuai dia. Buaihuai ding a, Pasian in pen a hang nei lo a hong it hi mawk hi. Amen. Tua ahih mana David in bang na ci hiam cih leh, Pasian itna pen kip tawntung ahih manin ama tunga lungdamna kun ci mawk hi. Amen. Amen. Khatvei ciang kei zong ka thanem ciang bang ci ding a, i thanemna hang khawng kingaihsunsun kha hi a leh, i thanemna hang a Pasian itna bei ding ci leh a bei ding, a sawt dan ding ahi a leh. Tua ciang Pasian tungah bang lungdam koh tak hiam cih leh, ama itna kip den. Lai Siangtho dang ah bang na ci hiam cih leh, a tawntunga na ci hi e. Tua i nuntak sung bek hi lo ai maw? A tawntunga hi mawk a ve, tun si ding i sih khit ciang zong Pasian itna kip tawntung ding hi mawk hi. Amen. Tua hanga namba khat, Pasian tunga lungdam ko ding. Namba nihna, i pen khat nih ci ni maw, pei kawikawi ziau ni aw. Pasian hoih ahih mana ama tungah lungdam i ko ding kisam hi. Amen. Amen. Tua ciang Pasian tungah lungdam a kokote in a koko ding uh nei hi. Amen. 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 Ya, a Manglai Siangtho en pak ni e. A Manglai Siangtho sim bel sim kei ni, en pak leng. Give thanks to the Lord for he is good. Reason kisam a hang om lo. Bang Pasian tungah lungdam ko ding? Pasian hoih ahih mana. Amen. Reason khawng i kisap lai a leh pen, ei pen nawi kitulhtulh lai hi mawk ai ve hi a leh. Ok, Pasian nang tungah hoih bang hang hiam cih leh maw, zani nang tua dan. Mate, san ngah lo ding, san ngah ding pen kisat lo ai ciang Pasian hoih ci pen reason om lai sia pen ei baby hi lai e. Ang tuni pen ei level khat bang a leh reason kisam lo, Pasian hoih ngiat. Amen. Amen. For his steadfast love endures forever. Steadfast ci cianga kip, mate, firm. Kiling zo vet lo a cihnopna ve. A kiling thei vet lo Pasian itna pen bang donga khop a leh tawntung ci mawk hi ei. Amen. Amen. Na thunget hat zaw, hat lo man hi lo. Thunget, ok, thunget pai nawn kei ni cia diang kei ding hi lo. Tua dan ka cihnopna hi vet lo, mate. Khatvei ciang en bang kong remind kei nuam, i sepna tung khawng, tungtawn khawngah kingan aw Pasian in kei tuni, ok, kikhawm zo ka cia Pasian hong it zong te kisa kha thei e. Na hi lo, mate. Pasian in hong it den hi. Amen. Amen. Tua ciang sim Late hi, Late 118 Topa hoih hi ci pen maw. 50 val bel David, 50 val bang ci ni maw. David kumpipan atna sungah hih bek na at hi, hih tegel lian e. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, amah itna kip tawntung hi pen. Late na sim le uh cin, na zaza uh hia leh. Zaza, kizaza kisimsim kha hi ve maw. Tua dan mah hih tawh kibang lian Late 107 a neu 1 sim ni ei. Tuak suk aw le, next slide. I simkhawm kik dia. Khat, nih, thum. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, amah itna kip tawntung hi. A kibang sitset hia? Kibang sitset mawk ai maw. Ang David kumpipan maw, a khangno lai ci ni maw. A Late atna khawng ahih leh, a galte tua khasiatna khawng at hia leh, at lua ai maw. At lo lo, at lua mate. Topa ka galte hong gawisak in, hong zansak gawp in ci na. Siang ngiat leh tua dan a at gawp e. Tua ciang ka galte hong thahsak in ci khawng at hia leh, at lua ai maw. Ai amah zong picing toto hia leh, picing toto tua ciang aman bang na mukhia, na mukhia hiam cih leh, a kikhel ngei lo Pasian i hihna, hihna hi sa va, hihna hi lo mate. Sia khat in, ei mi khat in gen ngen tua pen kammal deih ka va, hihna cih pen sep kul e, hihna cih pen sep kul lo, being hi mawk ai ve. Amen. Pasian hihna na mukhia, na mukhia mawk ai ve, David kumpipan. A tungah pen Pasian hihna na mu e. Mate, Late a masa lam khawngah Pasian hihna mu cihnopna, Pasian in kem ai cianga Topa hoih ka phat ding hi ci ve maw, Pasian hihna. A tawpna Pasian hihna na mu se ve. Amen. Being mate. Being, Pasian pen itna Pasian. Tua pen a hihna hi lo, bang a leh a hihna hi se. Amen. Tuan, tuni ka lunggulh zong tua hi e, Pasian hihna lo, Pasian hihna i muh ding kisam hi. Amen. Amen. Tuaksuk lai ni ei. Ezra a lian 3 sim ni aw. Ezra, Second Temple period kici ahi ve. Second Temple ci ciangah biakbuk pen nihvei kilamkik maw. Jerusalem ah nihvei kilamkikna thu hi a nia Ezra. Kamsangpa Ezra bel, bangci ding a, Sau zong sau khol a, kitamsim khol lo zong pa mate. Ezra ci zong pawlkhat in zong za ngei pha lo lai thei ding hi uh ci. Bang ci kitamsim lo hi a le. A za ngei lote khut hong lam ci kei ni, tam zong lam lo ding hi ci a, simkhawm ni maw hi, simkhawm dia. A neu nih, a neu nih maw, khat nih thum. I lamte in Topa biakinn a bul a phuh uh ciangin Israel kumpipa David in a gelhkholhsa bangin Topa phat dingin siampite in a puan uh silhin pengkul tawh, Asaph tapa Levi mite daltuah tawh a panmun ding uh ah hong pang uh hi. Tua ciangin amaute in Topa phatna le lungdam kohna kidawngin sa uh hi. Kidawng khawm ni, sa khawm ni, khat nih thum. Topa hoih hi, bang hang hiam cih leh Israelte hong itna kip tawntung hi, a ci uh hi. Topa biakinn bulpi kiphut khin ahih manin mi khempeuh in nakpitakin Topa phat uh hi. Amen. Hih takah siangtakah na gen, David kumpipa i bang ci a leh a gelh. David kumpipa in bang na gelh a leh Topa bang hang phat ding ci a leh Topa hoih ahih mana mate. Amen. Ama itna kip tawntung ahih mana phat ni ci ngiat hi. Amen. Ok, Late 118 a neu 2na sim ni ei. Next slide. Ok, simkhawm ni a, khat nih thum. Ama itna kip tawntung hi, Israelte in ci ta uh hen. Topa Jesu hong pai masiah Abraham i thupha, Abraham sungah, Abraham tungah Pasian i gen thupha khempeuh kua tawh kisai a leh? Israelte tawh kisai mate, Gentile-te tawh kisai a leh? Kisai ve lo. Ang Topa Jesu a umte ei Topa Jesu tungtawn a Abraham i suan le khakte hi mawk ta. Amen. Tua in Galati lian 3 a neu 29 sim ni. Khat nih thum. Khazih tawh na kipawl nak uh leh Abraham suante na hi ta uh a, Pasian hong khap thute ngah ding na hi uh hi. Manglai Siangtho, if you are Christ, Pasian Khazih a na hi uh a leh, gupna i ngah khit ciang ei pen kua hi, kua tawh kisai ta leh, Khazih tawh kisai ta hi man, Abraham tungah kipia thupha khempeuh tawh ei tawh kisai ta a leh, kisai ta hi ciangah ei teng khempeuh in, a tungah, previous slides na pai kik vo leh, hih pen en ci thei ta, i ci kik dia, khat nih thum. Ama itna kip tawntung hi, Israelte in ci ta uh hen. Amen. Amen. Topa Jesu i up khit ciang en hi ci thei pan e. Tua masiah Pasian hihna pen ei tawh kisai a leh, kisai vet lo ai maw? Kua tawh kisai a leh? Israelte tawh kisai. Amen. Tua ciangah David kumpi in hih la at ciang a na mawk at vet lo mate. Tua ciang midang a ding zong na at se lo hi ei. Ama minam a ding bang na at mawk hi mate. Khat veivei ciang kiphasak tawh kibang hia leh? Kibang ai hang tun ei Jesu Khazih zum gumpa a sangte ei a ding hi mawk hi ei. Amen. Ama itna kip tawntung hi, thum vei ci ni ei, khat nih thum. Ama itna kip tawntung hi. Ama itna kip tawntung hi. Ama itna kip tawntung hi. Amen, amen, amen. Hih pen Abraham tungah a kipia promise kamciam na hi mawk hi ei. Tua hi man khat veivei ciang i thanem hun ciang Pasian itna kip hia leh? Kip tawntung. Bang hang ciah ei pen Pasian tawh i kisai hia leh? Kisai. Mate, Khazih a i hih mana ei pen Abraham tungah kipia gam khempeuh ei a na hi mawk hi ei. Tua lakah thupi pen ahi. Pasian pen Khazih nei lote na bia thei hia leh? Bia thei lo. Pasian pen kha ahih mana kha tawh kibia, kha tawh bek kibia thei hi ei. Johan sungah mate Topa Jesu na gen kik. Kha Siangtho nei khin eite in Pasian itna pen a hang om vet lo a kigen thei ta, kibia thei ta hi mawk hi. Amen. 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 A tungah Israelte tawh bek a kisai. Tun ei mi ah Zomi ei teng tawh kisai ta mawk hi ei. Amen. Pasian pen Israel ta bek hi nawn lo. Ei Zomite a zong hi ta. Ahi a leh. Amen. A pil a haite a zong hi ta mawk hi Pasian pen. Amen. Tua Pasian itna kip tawntung hi. Amen. Amen. Ok, Late 118 a neu 3 sim ni. Next slide. Next. Ok, hih sim ni maw. Hih sim khawm ni a, khat nih thum. Ama itna kip tawntung hi. Aaron innkuante in ci ta uh hen. Hih lamdang ai maw, ka sim ciang ken tel zo lo eh. Aaron pen Israel sungah pai a leh, a pai a leh, pai maw? Israel in ta bangzah nei a leh? 12 nei mate. Aaron pen kua i suan le khak a leh? Levi, Levi mate. Tua khit ciang, okay, Bible quiz khat pai ni ei. Khangno teng dawng uh maw, pakhat bang nui ciauciau, U Khai bang nui ciauciau in, okay. Aaron i sanggampa kua a leh? Moses pen Aaron sang kum bangzah nau zaw? Okay, tua pen Paikhiatna 7:7 sim leng kithei mate, Aaron pen u zaw mate. Kum 6 a u zaw hi a leh. Okay, hi takah a lamdangah Moses le Aaron bang en pak ni. No kua thupi sa zaw? I lungsim ah thupi sak zaw khat om hia leh? Om mate, Moses thupi kisa zaw ahi ve. Tua ciang Aaron thu, kei zong zan ni zong Aaron thu ka sim zawh zawh sim cin maw, Lai Siangtho zong bang khawng Aaron pen bang ahi tam cih leh, a ginatna tampi zong, a ginat lohna tampi zong na om hi ei. Bangteng gina lo hiam cih leh Moses Hermon mual tungah pai laitaka mualphung ah ci ni maw, milim tawh biakpiakna a piakpih pek pen kua leh? Aaron ahi maw. Ei on mang ci kha dektak ang kinai pian in mane. Alpa kila mang ei on hi lian ahi ve hian. Aaron gina lohna tawh nambat khat ci ni maw. Pasian dang biakpih ci ziau ni Israel-te hi a leh. A muhdah huai hi a leh. Muhdah huai mahmah hi ve maw. Tua ciang Aaron in tapa bangzah nei a leh? Tampi nei ci ni, thei ding li kigelh ci ni maw. Li a nih pen Pasian in that ahi maw hi a leh, i sim ngei a. Pasian in that mawk e. A Pasian in a that hang maw, Pasian tungah Aaron in a khasiatna ahi zong a mawhna a gen ngei a leh? Gen ngei vet lo hi e. Cinomna tapa nih kithat ahih ciangin ama i makaihna zong a thanemna tampi om hi ding e, hi a leh. Mah beh siampi bawng hi ta, Levi bawng ci ni maw. A tapa nih zong kithat. Tua ciang Pasian dang biakpih siang a leh Aaron zong si leulau leh kilawm hi a leh tua mualphung ah. Si leulau leh kilawm ahi maw. Pasian in a that hi a leh? That lo hi e. A hang om. Pasian in bang Aaron that lo, Pasian in bang Aaron kem suak hiam cih leh, Hebrew lian 5 neu 4 sim ni a. Next slide pai vo. Khat, nih, thum. Tua bangin in pahtawina a nei siampi lian pen nasep pen a sem dingte amau ut thu tawh a kisehtawm mawk hi lo hi. Siampi lian pen a sem dingin amah mah a kisehtawm hi lo a, Aaron a kisap mah bangin Pasian in amah a seh ahi hi. Aaron siampi ding pen Moses i hihsak hi lo ahi maw, i theih ding mate. Kua seh ngiat a leh? Pasian i seh ngiat hi e. Tua Aaron pen siampi masa pen le siampi, Topa Jesu nangawn tawh zong Hebrew gelhpa na gelh ding ciang na tehkak mawk ahi ve. Example na pia ci ni maw. Aaron pen Pasian i teel ngiat, seh ngiat, sap ngiat hi ci. Topa Jesu zong Pasian i teel ngiat, sap ngiat ahi ve maw. Tua ciangah Topa Jesu hanga eite pen bang piang a leh? Siampite kihi ta hi e. Ahi a leh Hebrew vekpi a sim leng maw. Nambat khat, Topa Jesu hanga ei Abraham i kamciam khempeuh kingah hi e. Tua hanga Topa hoih i cia thu lungdam i kohkoh ding kisam hi e. Pasian in mawtawng piak man hi pah hi lo. Tua sa thuk zaw bang a leh, Topa Jesu hanga Abraham i thupha khempeuh en ngah hi mawk mate. Tua mah Israel-te bek a gen, Topa itna kip tawntung Israel-te in ci un a cih pen eite zong kisai a leh? Kisai ta mawk hi e. Topa itna kip tawntung in Aaron-te innkuan in ci un a cih pen ei tawh kisai a leh? Kisai, bang hang hiam cih leh maw, Topa Jesu sih khit ciang ei pen siampi nam hi ta. Amen. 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 Tua khawng i kithei kha hia? Kimangngilh khiukheu thei e, ei pen siampi nam hi ta. Na pangate na lawk dih vo, i a mit si duaiduaite. Nang siampi nam hi ta nai maw? A siangtho pen munah i lut laitak ihmu ci bang kingah lo ai maw? Tu laitak a siangtho pen munah i lut laitak ai maw? Siampite a siangtho pen munah ihmu thei lo ai. One, two, three ci a teleportation ci Pasian hong tuah ziau ding vantungah. Na ihmut khak a leh siangtho pen munah. Tua na siangtho pen munah ei bang hang lut thei a leh? Aaron dana ei bang hang gamta thei? Siang gen leng hi ziau mate. A siangtho pen munah ei gamtat theihna pen Topa Jesu hang bek hi. Amen. Tua hangah Pasian itna kip tawntung hi ci-a i pulak det ding kisam hi ei. Pasian i mawtaw hong piak man hi lo. Pasian inn hong piak man hi lo. Pasian hoih ci inn pia ten ci leh inn pia lo ten e leh Pasian hoih ci lo ding maw leh. Hi tuan lo mate. Pasian hoihna pen ei in Pasian kiang pan bang ngah hi masa lo hi. Tua zong i gen ding kisam hia leh. Gen ding kisam lua e, en i gen nop lo pi hia leh. Tua pen level 1 ci ni maw. Nawi kipiakpiak laitak tua pen level 1 ahi ve. A sang zaw. Galdo thei level i tun ciang pen, aw, kei pen Israel tawh kibanga Pasian bang hang hong sim hiam cih leh Jesu Khazih hanga hi cih pen i kiphawk den ding kisam. Israel minamte bekin Topa itna kip tawntung hi ci thei. En zong ci thei. Amen. Tua pen kua hanga leh Topa Jesu hang. Abraham i a ngah ding thupha khempeuh en bang hanga ngah? Topa Jesu hang hi mawk hi. Tua hanga maw, pianthakna i ngah leh nambat khat i lungdam den ding na hi mawk hi, i sih dong ahi a leh. Ahi a leh. Ka sungpang nusiat ciang maw, ka phawk khat bang om hiam cih leh, Pasian pen damna Pasian i ci ci a leh. Kici ahi ve maw. Tua leh Pasian in hong damsak loh ciang e, en ci nawn lo ding maw. Ka lungsim khat Pasian in tua khat hong hopih e. Pasian damna Pasian ci upna tawh thu kingen hia leh. Kingen no zong ngetpih mate. Kingen ngeingai ve, Pasian in la veve hia leh. La veve. A dam a lai lo, dam lohna tawh la ci ni maw. Tua leh Pasian damna Pasian hi lo maw leh. Hi veve ahi maw. Pasian pen damna Pasian, i dam hang i dam lo hang hi lo. I dam lo hang Pasian pen damna Pasian hi i cih teitei pen upna neite hi mawk hi e. Galdo thei level te hi mawk ahi ve. Amen. Themcik temtawng ki-at khan na lua cina tuate gal i dosak ngam dia. Mate. Uilut nei in khat bang lumpe pu ci khong e. Gal i dosak ngam dia tuate pawl. Themcik na hi ven mate. A nat hang, ci ni a tawpna, Pasian in hong damsak, hong damsak lo hang Pasian pen damna Pasian hi den. Tua Pasian in a hihna hi ngiat hi. Amen. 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 A hihna hi lo mate. Hong damsak la pen a hihna hi, hong damsak ahi cianga mate. Ei a tamzaw i Tapidaw ten bang, Pasian bang hun a kiphat a leh, i dam loh pen hong damsak leh kiphat ahi a leh. Leiba khawng nei kei, leiba khawng i pay off zawh ciang phat pan. Jehovah Nissi ci khawng, Jehovah Jireh ci khawng. En pen gen laulau pongin mate. Pasian in maw i kitangsap hong piak, hong piak lo hang Jehovah Jireh pen a kikhel thei a leh. Kikhel thei lo, tua mah i up teiteina pen maw, galdo thei level a tung pan hi hang e. Tuan Muan Piang Pung nusiat ciang Pasian in tua khat hong telsak e maw. Ei thu ngen, kikhasia ci ziau ni mate. Pasian in hong laksak nai kei leh ki-ut ahi ve. Na sa ngaungau a ve, na sak ciang maw. Thu kingen Topa hong damsak in. Thu kingen ngaungau e. No zong kalsim, i pawlpi mite in kalsim thungetna zong kiphawk a kingen den mate. Ang Pasian in la veve. Tua leh Pasian pen damna Pasian hi lo maw leh. Question. Hi veve hi ei, amen. Tua na pangate kiang na ci vo. Pasian in na deih bangbang hong piak lo hang Pasian pen Pasian mah hi na kici dih vo. Tangval zi nei nai lo te zong, nungak pasal nei nai lote zong, na deih khat na muh nai lo hang maw, Pasian pen matchmaker hi veve hi ei. Na kitangsap hong pia veve ding hi ei. Khangno hun a ken khat vei gen ngei e. Bang hun a zi nei ding, pasal nei ding. Tua zong ei zong i zi nei khit ciang i lungngaih ciang i tel pan hi sam en maw. Pasian hong telsak khat bang om hiam cih leh maw. Nungak tangvalte ci thei zong pawlkhat om in mate. Kei bek hi nawn lo kai ciang ang. Hong gen ta ngei, hong gen phauphau ta ngei. Bang hun a pasal nei ding, zi nei ding ci bang Lai Siangtho sung na om mawk hi ei. I sim ngei a. Sim ngei lo. Ei gel kibang hang i mate hun khat. Sim ngei lo pi a zi kinei ziau mau ta bang kinei kei ta. Lai Siangtho sung na om bang na ci hiam cih leh. Adam en ni, Adam in zi a kisap lam a thei hia leh. Thei vet lo ai maw. Zi, ka zi nei lo phamawh hi, ka pasal nei lo phamawh hi, kisam ing na cihcih lai pen nang ready nai lo. Telsiam le Pasian thupha hong pia ta hen. Pasian in Adam pen hun sa ta e, hih pa. Cin, zi na guan ziau hi a leh. En kisam salua, ai kia la zong, lunggulh a ta i nei vat pen kibuai thei hi a leh. Cinomna Pasian hun ngak ding, amen, amen. Tuan hi taka Hebrew lian 5 neu 4 ah. Topa Jesu thu, siampi pen Topa Jesu hi a. Tua thu pen a genteh nang, a genkak nang ah pen Aaron pen Hebrew Lai Siangtho gelh pan na gelh mawk hi ei. Aaron pen na maimai tuan lo mate. Aaron gina lohna en ding ci leh, dena ci na ma number 1 bang a leh Israel minam bup pasian dang biakpih hi a leh kham le ngun Egypt a kipia khempeuh bawng lim bawl hi mawk ahi ve hi a leh Pasian i muhdah pen ahi maw? Pasian i muhdah pen hihpih mawk ahi ve. Aaron pen kua teel ci se a leh Pasian i teel ci mawk hi ei. Tua ciang David kumpi pan Pasian teel cih pen na thei mawk hi ei. Tua ciang Saul pen maw Pasian i sathau nei lai cianga David kumpipa suvelh lo hi ei. David kumpipa pen kha level a sang dan ahi a leh a lawmpa khat tawh lut kheukheu mate Saul a ihmut laitak dawn lum ziau le kingah dia leh kingah ding ahi maw? Ei bang hi leh hih pa kum 13 bang gal hong taisak. Kum 30 khit ciang kumpi piang pan ahi maw? 17 a sathau kinei lai David kum bangzah gal tai a leh kum 13 mate. Kum 13 thah ding a deldel ei bang hi leh no David mun a kibulh sin vua. Ok, hun i hoih khat hi, hi bel hun hoih khat hi ci vik ziau ding ve. Ang David kumpipan maw Pasian thusim na thei mawk hi. Hih pen Pasian sathau nilh hi, Pasian teeltuam hi cin bang na hi lo a leh that vet lo. A puan mong themcik at mate, at tua nangawn bang ci a leh kisik ci lai mawk hi. Ei bel Pasian na ta ko giapgiap reaction khong video khong bawl kisik ci thada mate bawl be lai. Lai khong at be lai. David kumpipa dana kha lamah a kinpa ding mate tua khat i theih ding kisam mawk hi. Aaron zong hih dana en pak leng pen Pasian that lo le pen kilungkim ding ei vekpi a mate. Hih mala Pasian thah ta kei i ci dia le kici lel ding ai. Anga hi takah bang hanga Pasian in hih pa teek sihsak ai maw? Kum 127 maw lo khat nungta ai maw? No, sorry. Kum 123 hi zaw ei. Kum 120, a naupa sang sawt a nungta zaw a le nungta zaw ai maw? Ang a tawpna hi a hi, Hebrew sim ciang kithei Aaron pen Pasian i seh ngiat na hi mawk ai ve. Amen. Tua cianga Pasian a langpang kei Pasian in si in cia cih masiah si lo ding hi mawk ai ve kiukiu beka. Aaron siampi hi dan mah ei zong siampi hi mawk hang ei. Amen. Amen. A siangtho pen munah lut thei Aaron le a maisuan le khak teng Levi. Israel-te hi mah. Ang Israel khempeuh siampi hi lo ai maw? Lai Siangtho lui ah i tel ding kisam mate. Ai hang ei thu-um mi khempeuh bang a le siampi kihi ta mawk hi e. Tua na pangate na ci lo, nang siampi hi ta le na ci vo. Siampi ta ka ciang sia kisam nawn lo ci nai lo ai maw? Doctrine kong kikhial zia le mate. Tua ka gen nopna lo, ci nopna. Ko Pasian nasem siate kisam lo a Pasian kiang nang na lut thei ziauziau ia le. Lut thei ziauziau te a siangtho pen munah kuamah kisam lo a Jesu i sanah ei kilut thei ziau. Tua pen siampite hih theih bek pen en hih thei maw? Tua kanah Pasian tungah lungdam i koh ding a dang bang om ding ahi a le. Ahi a le. Tabernacle ei pau bang kici pak a le biakbuk ci ni maw? Biakbuk pen amah a dei a dei a om ai ve maw? I lut nang pen amah om toto ci ni maw? Kidei ai ve. Tua dan mah David kumpipa in zong Lai Siangtho a ciang aman thusim na thei e. Late a lian 104 a bang ci a le lungdam kohna tua na ci mawk hi e. David kumpipa in a gen pen bang a le hih Pasian i ompih a siangtho pen mun i lut nading a gen ai maw? A tawpna i lut theihna bang tawh kipan ding ci a le lungdam kohna tawh ci mawk hi e. Amen. Amen. I phawk lai a tu kha i bulphuh Lai Siangtho ai maw? Late a lian 104. Pa Vai in zong sim khin mate. Sim bebe nawn kei ni maw? Bang tawh kipan ding a kong biang sung a i lut theih nang lungdam kohna tawh kipan ding ci mawk hi e. Tua le kua tengin lungdam ko thei a le ei tengin lungdam ko thei mate. A siangtho pen a mun ahi, a mun ahi ei teng kilut thei mawk hi e. Tua pen nang ginatna hang hi lo. Amen. A siangtho pen munah Lai Siangtho lut a siampite bek lut thei. Tua bek tham lo siampi nangawn a gamtat hoih pen la siangtho pen bek lut thei ai maw? Siampi khempeuh zong gamtat siangtho lo, omdan siangtho lo hi a le bye bye cia Pasian in a kaito ziauziau ai ve. Tua munah a picing lo pen ei teng zong Jesu angah lut thei hi mawk. Amen. Tua hi mahmah Aaron innkuante in Pasian itna kip tawntung hen ci ta uh hen a ci pen en zong i cihcih ding kisam hia le? Kisam mawk hi. Amen. Telsiam ding Pasian thupha hong pia ta hen. Levi namte hi mawk ta ve. Israel sung bek ahi lo mate. Israel minam sung bek lo, eiteng bang minam bang be a le a be a ci ni ei pau a. Levi bek hi kita, Levi zong kici. Ei mite Levi kici mate. Levi, Levi maw. Ok. Levi ci ziau ni Kawlte ci dan mate. Levi bek kita mawk ai ve. Amen. Israel khempeuh a kilutsak lo siangtho pen munah eiteng lut thei mate. Amen. Amen. Topa hoih ngiat hi e. Amen. Simsuk lai ni e. Aaron thu mah gen lai ni aw. Next slide. Aaron gina lo ciang lo. David kumpipa na gen hih Lai Siangtho bang thei ci taka en thei i thei hia le. Kilungtuakna genna Aaron tawh na genteh mawk hi ei mate. I simkhawm dia vekpi a khat nih thum. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam? Tua pen a puanngawng tungah Aaron khamul kaisuk zu-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. Amen. Aaron thupi lohna hong gen ning ci leng tam mah hi. Ahi hang kipumkhatna cih khawng gentehna ah, sathau nekna khawng gentehna Aaron pen na kigenteh mawk hi. Amen. Aaron tungah sathau kuan sung ci a leh Pasian i sung hi mawk ai maw? Hih blue sakna i sim kik dia khat nih thum. Tua pen a puanngawng tungah Aaron khamul kaisuk zu-in a lu tung pan a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Aaron tawh kibang liana Pasian in ei hong koih mawk hi. Amen. Amen. Sathau nilhna thak nang ngah hi ci. Tua na pangate na kici dih vo. Sathau nilhna thak ngah hi te na kici vo. Tuni level khat pen galdo thei level hi mawk ai ve. Amen. Amen. Galkap tum bek hi lo ai maw? Galdo thei level. Lawmte khat galkap tum ci, hun khat lai en zong American galkap tum ai ciang a cin en zong pak ta kei, bang sem niam ci le kei, wa, thengpite thau a lawng sunga cleaning ahi zel hong ci. Ta ciang di, di, tupi kei si cia kei ci ai ve. Cinamna galkap cia do lo tampi na om mawk dan ai ve hia le. Lawmpa pen bang hia le, thau khawng a nit ciang cleaning hi le le. Tua ei tua level bek hi lo. Galkap zong lut ngiat hang hi. Galdo ding level sin hi ngiat hang. Amen. Amen. Telsiam leng Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Ok. Peter masa 2:9 zong simsuak ni. Siampi thu mah hi maw. Thupitna ci ni maw, simsuak ni, khat, nih, thum. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia Pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Kei bang hi ka sim ciang khatvei kisuang, no na kisuang uh hia? Thupi takah Peter na at maw kai maw? Ahi a leh bangzah ta thupi at a leh, ahi zongin note pen ci, eite bang ci a leh, nambat khat, teelkhiat minam. Ci vo na pangate kiang. Teelkhiat minam. Nambat nihna, kumpi siampi pawl. Siampi zong maimai hi lo mate. Dena cina galkap, thaulawng sawpsawpte bek hi lo. Kumpi siampi hi ngiat ai ve. Manglai siampi royal priest ci, priest mawkmawk hi lo ai maw? Kumpi uang sungah nasem kumpi siampi ci ngiat hi. Tua khit ciang bang ci a leh, a siangtho minam. Ei zong mite zong Pasian in siangtho cih pen mate. Hi takah kisuan huai sang ei kei bangin. Topa Jesu nupa le Zomi na hi a, a vom a kang na hi zonga bang ci a leh, a siangtho minam ci ngiat mawk hi. Amen. A siangtho minam hihna pen maw, ei siangtho man na hi masa lo hi ei. Amen. Amen. Simsuak lai ni ei. Pasian mite na hi uh hi, na pangate na kici vo. Peter in maw thupi taka atna mun ei pen khat vei ciang kithupisak lo mawk hi hang e. I zi i pasal i tate pen bang a le, aw, ka ta hi ci lo a mate, hih pen, aw, kumpi siampi nam hi mawk lo maw mate, a siangtho minam hi mawk lo maw ci a, i ngaihsut ding kisam mawk hi ei. Amen. Amen. I pasal zong i mawza na bat loh ciang kici giapgiap thei hia le, nupite, a Peter in bang na ci a le, thupi taka na gelh hi ei. Ahi zong note pen teelkhiat minam. Koi pan hong teelkhia le, khuamial pan hong teelkhia ci mawk hi ei. Amen. Amen. Tua hi mana Aaron innkuante in Topa itna kip tawntung hi ci ta uh hen ci. David kumpi a gen dan mah en zong gen thei hi hang. Amen. Amen. Tua na pangate khawng na et neu hang. Mate, ei le i ki-et neu hang. Khat vei ciang ei le i ki-et neu i om hia le. Om lua mate, a kei pil lo, kei thei lo ahi zongin. Pawlkhat lah kipilsak lo liang hi zong ci ni maw. I kipilsak tawntung, i kipilsak tungah ahi zongin, i kipilsak loh tungah Pasian in na sem hi lo a, Topa Jesu tawntungah na sem hi mawk hi. Amen. Amen. Ei le ei kici ni, ei pen, ei minam khat i ciangah ci ni maw, ei pen i minam pen bang minam a le, a siangtho minam hi mawk hi. Amen. Amen. Tua in i minam khawng khat le khat zong kigensiat ding thupi nawn lo hi. Kigensiat ding, kigensiat huai lai a le, kigensiat huai nawn lo hi. Ei pen a siangtho minam hi ta hi hang. Amen. Pasian mite ci lai mawk hi. Hun khat lai kua mite a le, Satan mite, Pasian gal. Tua pan khuamial pan hong la. Tua hi man Pasian tungah lungdam i ko ding kilawm hia le. Kilawm ahi ve. Nek ding nei lo na tut kheukhau hang, Pasian i minam hi mawk ci ei. Amen. Tua hi man Topa hoih hi na ci ding kisam hi ei. Khat vei ciang i mawtaw khawng ging thalthal kei ta. Mawtaw thak nei lo ciang Topa hoih hi ci nai kei ning ci hi lo. Nang pen bang a le, teelkhiat minam. Amen. Tua khit ciang bang a le, kumpi siampi nam, a siangtho minam. Na mawtaw tuan tungah Pasian in gen hi kei ven. Amen. Mawtaw tuan cingah Pasian hong pia toto lel ding e. Lungdam na ko ko a le. Amen. Ei lungdam la ko nuam lo, i hihna lungdam ko nuam lo in, Pasian i hihna mu lo pa hi a le. Amen. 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 Tua Pasian hihna i mu nop a le, Pasian hihna hi, God is good ci pen i gen ding kisam mawk hi. Tua Mangpau tangko ni, God is good ci ni, thum vei khat, nih, thum. God is good. God is good. God is good. Reason, a hang kisam hia le, kisam lo. Amen. Pasian in mawtaw hong piak lo Pasian hoih hia le? Hoih. Inn nei nai lote Pasian in inn hong piak lo Pasian hoih hia le? Hoih. Tangvalte zi na nei nai lo Pasian hoih hia le? Hoih. Nungakte le pasal nei nai lote, na deih bang na ngah nai lo Pasian hoih hia le? Hoih. Amen. Pasian ei tungah bang hong sepsak, bang hong pia ci ni maw, hong hihsak tawntung hi lo hi. Amen, amen, amen. Pasian, Topa Jesu tungtawnah i hihna pen kikhel mawk hi. Amen. Zomi ci ni maw, a genthei mahmah minam panah bang piang a le, a siangtho minam, siampi minam ah kipiang mawk hi. Aaron i innkuan ah Topa Jesu in hong kai mawk ahi ve. A siangtho pen munah ei lut thei ta. Amen. Worship, i takah i worship khop hang maw, a siangtho pen munah na inn ah nang kiang zong worship thei. Amen. Ai hang kikhawm nawn ken cihna hi tuan lo mate. Tua pen telsiam ding kisam maw. Simsuak lai ni ei. Man dek ta hang ei. Amen. Kician taka tuni man nai zang nuam ing ei. Amen. Ok. Late lian 110, Late 118 neu 4 sim ni ei, khat, nih, thum. Ama itna kip tawntung hi. Amah a zahtakte in ci ta uh hen. Wow, hih pen thupi mahmah hi maw. Nambat khat kuate in ci ta uh hen ci a le, Israel minamte in ci ta uh hen ci nambat khat. Nambat nihna, Aaron innkuante in ci ta uh hen ci. Nambat thumna bang ci a le, Pasian a zahtak, Pasian a kihtak. Kam ah, ci ni a, i ngeina tawh zui a kamletna pen a tuamtuam kizang thei ci ni maw. Ahi ta kan kihta zong guinsa guinpei i Zopau bang ci tam. A vei le tak a nang kikal a na koih ngei ci. Guinsa guinpei hi mawk a ci, a nang hi mawk, pusuak lo na. Vei le tak a nang, tua sungah na koih kiau ngei kihtakna, ok. Ci lo a khiatna dang ci ni maw. Ok. Let those who fear the Lord say. Ci mawk ai ve mate. Pasian a kihtate in ci, hih pen Pilna pen koi pan kipan cia Lai Siangtho sungah? Pasian zahtakna, Pasian kihtakna pan a kammal, a Hebrew tawh a zat kibang lian ahi maw? Kihtakna ci a zatna khempeuh hih kammal na zang e Lai Siangtho atten maw? Amen. Amen. Bang takah kihtakna zang, Lai Siangtho lui ah tua kammal na zang hiam cih leh, kumpi le mipi a etkak uh ciang, kumpite mipi a ut hun a thu khen thei ziauziau hia leh? Thu khen thei ahi maw? Tua context ci ni maw? Tua a huampi en a hih kammal na zang uh ahi ve. Kihtakna pen koi pan kipan a leh? Pilna pen koi pan kipan a leh? Sorry. Pasian kihtakna pan kipan, Pasian zahtakna ci ahi miten. Pasian kihtakna pan kipan mawk hi. Tua Pasian kihta lo om phiupheu a mate, Pasian itna kip tawntung e ci leng a kilawm dia? Kilawm lo hi e. Amen. Telsiam nen Pasian thupha pia ta hen, tua Lai Siangtho sim lai ni e. Late 112, a neu 1, 1, 2, 3. Topa phat un. Topa zahtakin a thupiaknate nuam a sa mahmah mi thupha ngah ahi hi. Pasian kihta zahtakna ci a Pasian i thute ah nuam na sak ding kisam hi e. Amen. Hih takah, praise the Lord, blessed is the one who fears the Lord. Amen. Who greatly delights in his commandments. Commandments, Pasian i piak thute nuam a sa mahmahte. Tuate pen bang kici a leh? Pasian a zahtak a kihtate kici ahi ve. Tuate bekin bang hih ding a leh? Pasian itna kip tawntung hen ci ta uh hen ci. David in, amen. Amen. Bang Pasian itna kip tawntung hen ci leh maw, hun khat ciang Philippi nihna sungah bang na gen hiam ci leh, Philippi nihna a neu 10, a neu 11na sungah, ni khat ni ciang maw, khuk khempeuh in khuk dindim, Topa Jesu pen Pasian hi ta hen ci ding ci mawk hi ei mate. Kumpi a hong kilat cianga Pasian umte um lote zong mahmah i khuk dindin bang ci ding a leh? Bia ding. Amen. Amen. Tua ni takah Topa phat un. Bang a phat tak a leh? Topa phat un. Nihna, Topa zahtakin a thupiaknate nuam a sa mahmah mi thupha ngah mi ahi hi. Hih behlap a i tel nop a leh Late lian 1 sim leng mate. Mi nuamsa thupha ngahte kua hiam cih pen ki-at hia leh? Ki-at a maw, ki-at ai maw? Mah ut dan a na gamta ci lo. Ut utte tawh kikhawl ci lo khangnote hia leh? Amen. Telsiam nen Pasian thupha pia ta hen. Simsuak lai ni ei. Late 118, neu 5, 1, 2, 3. Ka cihmawhna Topa ka sam a, Topa in hong dawngin mun tanzau ah hong koih hi. Lai Siangtho dangte Pasian hong suaktasak hi ci. Ka kimat laitak, a lau laitak a Pasian a sap ciang Pasian in suahtakna pia ci mawk hi David kumpi. Amen. Pasian hihna gen khit ciang Pasian hihna gen suk a ve kumpipa David in. Tua tuni tha kong piak na Pasian in na haksat hun Pasian sam a Pasian in hong dawng ding hi e. A thupi pen na sam hiam hi mawk hi e. Amen. Amen. Simsuak lai ni ei. Salai li bek cian lai ei. Khat, nih, thum. Topa in kei hong ompih hi. Bangmah ka kihta kei ding hi. Mihingte in kei bang hong cih zo ding ahi uh hiam? Amen. David kumpipa Pasian tungah a lungmuanna i mu hia leh? Kimu ai maw? Pasian in kei hong ompih a ciang midangte in kei bang hih zo ding hi mawk ai ve. Amen. Haksatna khawng i tuah ciang, accident khawng i tuah ciang Pasian in hong ompih ai maw? Amen. Amen. Pasian hong ompih a ciang i kihtak ding bang om a leh? Bangmah om lo. Hangsan in Facebook at kei ni cihna zong hi tuan lo. Telsiam Pasian thupha pia ta hen. Ei pen i hangsan ciang pen le hangsan kei mawk e. Pasian sungah hangsan ding e. Amen. Gupna thu gen ngam lo khat. Hangsan i cih leh gupna thu gen hi mawk ai ve. Amen. Amen. Simsuak lai ni ei, next one. A neu 7na, khat, nih, thum. Huh dingin kei lamah Topa om hi. Kei hong mudahte pen gualzawhna tawh ka en ding hi. Amen. Amen. Simsuk lai ni ei. Topa belh ding hoihzaw hi. Amen. David kumpipa i thusimna hi mawk hi ei. David kumpipa tangthu en la kum bangzah galtai a leh? Kum 13 galtai a, amah kum 17 a sathau kinilh. Mate kumpi piang, kumpi piang a leh kum 30 ciang piang ahi ve. Galtai kawikawi. Mi zong a belh sawmna khawng om a leh om lua mate. Om lua ahi ve. Pasian kiangah Topa aw, Saul hong pai leh hih munah ka om pen. Saul hih khua mite in ci ni maw. Saul khut sungah ngap diang ci, hong ngap man ta ci. David kumpipa tai leuleu hia leh? Tai leuleu ahi ve. Mi bel thei hia leh? Bel thei lo. Mi zong bel mah ei. A belh theih lohna mun a tungpan hih dan a na at mawk hi ei. Amen. Tua ciang mi muang kei un cihna hi tuan lo ahi maw. A i muan zawk ding pen kua leh? Pasian. Haksatna i om huhna i nget ding kisam e midang kiang hia leh? Ahi takah mi i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Na pangate na phong vo, na lok kiaukiau vo. Hih simkhawm ne, na lok un la khat nih thum. Mi i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Amen, amen, amen. A tawpna Lai Siangtho sim ni ei. Khat nih thum. Uliante i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Amen. Amen. Tua hi in Israel-te ngah ding thupha khempeuh eite zong kisai ta. Amen. A siangtho pen munah zong Aaron tawh kibang a Topa Jesu in eite hong bawl ngiat hi. Tuate tung lungdam i koh ding kisam hi. Amen, amen. Thulang na dang om lo, reason nei lo, Friday maikal ciang a hang om lo na ciang ding pongin Topa hoih hi ci lecin Topa tung lungdam ko na hi ve hia leh? Amen. Amen. Kei zong khat veivei ciang mah ka thunget dan ding thei lo, Topa hoih hi ci ziau lele. Mah ciah Topa hoihna innkuan sungah kicing lawk khin i ven khat veivei ciang hia leh? En a kicing teng mang i lei deihna i ngah nai lo ciangah ci nuam lo tu pheuphau ci khang mate. Nupa kitawng a nuak bang kei ci dan. Pasian kong nuak kei pong mawk ci dan. I om hia leh? Om khiukheu thei. Tua ahih man no, ei pen bang a leh siampi nam. Amen. Aaron tawh level khatah Pasian in hong koih mawk hi e. Samuel tawh level khatah Pasian in hong koih mawk hi e. Levi mi mate, Moses, Aaron, Samuel, Levi mi vive ve. Siampi nam ah hong koih, tua bek tham lo, Judah minam ah zong koih. Topa Jesu hangah ei Judah minam a piang ahi ve. Amen. Amen. Tua in vekpi a ding ni ei mate. Topa tung lungdam lua hang ei. Lungdam koh ding ci leng tampi om mah. Mate worship team teng kah tuan la. Lungdam koh ding sim lo cih la mate. Tua tawh Topa min phat ni la thu ngen khawm ni maw. Amen, amen, Topa.